Haluukkut. Ullumikkut aallakaatitut aallartippoq. Immaqa imminut ilisariteqqaalaaruma. Isiginnaarluarisi ullumikkut tassa aallakaatitsinni taama isikkoqassaaq aallakaatitsinni. Kisimiippunga aasiit, kisianni aamma taanna ajorpallaanngilaq, pissutigalugu takutitassaqarat allanik. Ullumikkut aallakaatitsipput immaqa maluginialaarsinnaavarsi. Bamsit 109, 109 bamser, ila bamserpassuit maaniipput, taakkualu aamma peqquteqarput maaniinnerat. Isiginnaarluaannarit tassa paasiumaarpat sooq bamserpassuit tamaaniinnersut. Aallakaatitassannguatsinnut isiginnaarnissinni Adam Ivanni aasiit kingumut utersaarfeqqilaarumaarparput. Pissangalaaginnaratsi Adam Ivan soorunami aamma isikkua immaqa allanngulaarnikuuvoq. Taava aamma filmiaqqamik naatsunnguamik takutitassaqarpugut taanna immaqa peqqutaanerpaaq ullumikkut sooq una aappakaannguaq uani nikorfanersoq, immaqa nivinganersoq, makkua bamserpassuit sumi tamaaniit kakkualu takulaarsigit, tassa taamaakkami. Taamaattumik isiginnaarlualaaginnaratsi aallakaatitsinut aamma naammassilernerani pulaartoqalaarumaarpunga immaqa alianaagilluinnarsinnaagassinnik. Kinami taava aana oqarsinnaanngilanga malinnaallualaaginnarat. Minnerunngitsumik illit isiginnaartoq qujanaq allakkavit, illit allassimagavit ullumikkut aamma atuagassavarpunga. Atuagassakka sisamaapput, taamaattumik piffissaq atorluapallalaartariaqassavarput. Minnerunngitsumik aamma pilluaqqorusuppagut, aajamakkut Nivilu, tassa taakkuugamik sapaatip akunnera kingulleq tuluaqqanik makitsinitsinni makitaasut. Qujanarsuaq, like-illu kommentariarsiuk taanna asseq qaanngulaaraluartoq, kisianni 2000 tungaanut tassa kommenteerisimapput makitsinissatta tungaanut. Taamaalluni taakku akornanni Aima Jessen makitaagami. Aimap, Nivi Jessen makitaagami. Taava Nivip Aima tuluarannaqatigivaa. Ja, ja. Ullut tamaasa isikkora allanngortarami, ullumikkut ima isikkoqassaanga. Taamaakkaluartoq Adam Ivan allanngujatsuugaluartoq aamma allanngulaalaarnikuuvoq, immaqa ila 2 plus 2 aaqqissinnaagutsigu tamanna aamma tupinnarpallaarnavianngilaq ilissinnut. Taamaattumik isumaqarpunga Adam Ivan aallarniutigalugu isiginnaalaaginnassagipput, Adam Ivanimit qanoq ippa? Hej, takulaariartigu. Adam Ivan sui. Kom, oqaluttuutissavagit. Aam, suvunga, suvusi, sugama, susoqarami. Apeqqut taanna akiuminaallunilu aamma akeriaraluarami. Suna tamarmi aallaqqaataannartariaqalersimavara. Meqquerutingajaavippunga. Aamma taanna ilinniarfiuvoq suna tamarmi aallaqqaataanni suna tamarmi nulimik aallartikkusuppara. Takummik eqqaamanngilaralunnik. Maanna maluginiarpara suli piginnaaneqarnerlunga. Aamma taanna takuara. Malugisaakkut sequnngeraangama ingerlaannaq aggerniarsaralutik pisartut. Suu. Suu. Anersaat. Ikioqqusut aasiit. Takkua kisianni nukersorfigilaassagukkit aamma suli nukissakka uaniikkami imaakkami. Maanna misilittarniarpara ajunnginnersoq. Piginnaaneq una pinikuussara. Takusaqarpit? When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory My richest gain I count but loss, and pour content on all my Mammon. Mammon. Sinnattua aamma Mammon. Kuumarama ilummut. Ja. Sinnattunni manna ilaavoq. Ilumoorneq piginnaanik. Malugisinnaavakka suli. Kisianni tassa takuanersoq. Kisianni naamik nukissakka suli naammassissimarpasinnginnama. Naamik naammaqaaq manna tupinnaqaaq taama pisoqarmat. Ivan, massakkut taasui. Naluara. Kak, Aatami Ivaninnguakkulu, ha? Allatut ajornaqaaq Aatami Ivan aamma isikkumigut ajutooqqalaartukassaaq. Allatut ajornaqaaq, nå, taamaappoq. Tullinnguuppoq. Allakkanik atuaanissaq. Qujanarsuaq isiginnaartartut ilissi mailitsinnut www.knr.gl-imut allattarassi. Kisianni paasigakku pikkunaalaartoq. Tassami ila maluginialaarpara Katrine qanngitsoq aamma aallakaatitsineq allaanerulaartoq. Katrine maqaasinaqaaq uangaalluni. Taamaattumik isumassarsivugut ullumikkut allakkasi atuarnerani Katrineliorniarlunga. Taava Katrine atuffatissavara. Katrine. Imaanngilaq una Katrine atikki tassami ila tassami anginerulaarniassammat uku atisat tulluarnerussaamik. Imaalaarlugu. Ja, ja. Taava ingisikkaanni. Katrine. Taava takorluussavara Katrineqartoq. Hej, Katri. Hej, Katri. Torrak, Katrine, atuffatilaartigu. Nå. Siulleq. Alam. Sinnartartup allagannguaa. Haluu, Senior WOWOW. Kinaanera isortuuppara. Apeqqutissaqarlungaana tassaana maluginialeriga Katrine isaasalerlugu peqqarniittalersimasoq. Aallaqqaammut nuannertigaluni eqiagiusattaleриga. Neriuppunga aaqqiliivittoq asannittumik isiginnaartartut ilaat. Neriuppoq aaqqiliivittoq. Katrine ajorunanngikkaluarpoq. Tassa imaat rolleqalaartaratta kinaassuserput allanngortilaarlugu aallakaatitsigatta. Uanga aaqqiliivippunga. Aaqqiliivippunga. Nå, kisianni Katrine ajunngilaq, ajunngilaq. Kisianni aamma usima. Imaat, tassa Katrine sulinngiffeqarallarpoq naartugami. Una immaqa iluanut ikisinnaavarput. Naavanut. Naavat iluanut. Sådan. Ilisarnaallanga. Qujanarsuaq isiginnaartartut allakkassi, suli atuagassaqarpunga aajuna, aappaa. Ja, ja. Naa susoqartoruna. Umissuukku. Umeqaqqinnginnermi maajunginneruvoq. Nå, tullia atuarniarlara, okay? Taanna tallimanik assitaqarmat, assit takutillattaajutaa tassa atuarujussavara. Haluu, Senior WOWOW. Isiginnaassallusi assut nuannarivara. Ataasiakkaanik taakkartuinngikkaluarlunga aallakaatitassiasi nuannarisaqaakka ariutserusuttanngeqalugillu. Uanga ulluinnarni sulisarpunga sunngiffinnilu pinialuttarlunga, tassa suliarisartakkakka imminut akerlerittorujussuupput sulisillunga allanik maajunnarsinnaasut suliarisarakkit. Tassa atserisuuvunga eqqaavilerisuullungalu. Taavalu sunngiffinni pinialunnermi piniakkat pisarisinnaasakka pisarisarpakka inuussutissatullu atortarlugit. Assinik nassiussilaassuunga pinialunnermi assilineqarsimasunik, neriuppunga iluatsissimassallunga allatannillu. Inussiarnersumik inuulluaritsi, Knud, Tasiusamiik Avannaaniit. Ja, Knud, Knud. Ajunngilluinnarpoq, imaallaat aamma assitalerlugit takulaarpagut ukua pinialuttarsimaninni assilineqarsimasut. Qujanarujussuaq Knud, sulilluarinalu, pinialulluarinalu, qanortorlu aamma pisamaqalluarina. Unannguaq nivinngaarujoorpoq. Nå, piffissaq sukkasoorujussuuvoq. Immaqa una ilanngutilaarsinnaavara. Immaqaluunniit Katrine qanoq isumaqarpit? Ha? Nå. Okay. Nå. Katrine isumaqarpoq ingerlaqqipallaalaartariaqartugut sivisuallaaleramigoq imaattoq, oqaluppallaaleramigoq. Nå, taava massakkut takulaariartigu filmiaraannguaq naatsunnguaq. Taanna, ja, ja, ima isiginnaaginnarsiuk nuann' torrannerussaaq oqaatigivallaassanngilaq. Filmiaraannguaq takuartigu ukua allatasi kingulliit marluk atualaarumaarpagut. Oqaannarsinnaavunga ullumikkut uanga Angaju. Inuulluaritsi, ajunngissaaq sapaatip akunnerani takoqqissaagut. Aallakaatissiaraannguaq una kortfilm takoreertigu allamik pulaartoqalaartussaagatta. Takuss. Ullumikkut maani Studio Poolimiippugut, taannalu peqquteqarpoq. Tamatta assigiinngitsorpassuarnik asasaqartarpugut nuannaartorisaqarlutalu, taanna tupinnanngilaq. Kisianni ullumikkut Nikki immikkuullarissamik asanninneqarnera misissulaassavarput. Nikkimimmi taanna sunaqqissaaq immikkuullarissamik asagaa, malinnaalluarisi. Nikkip ineqarfigisaata silataaniippugut maani Studio Poolimi. Nikki angerlarsimassagunarsuarmi isumaqatigereernikuuarput naapissallugu maani. Hej Nikki. Hej. Goddag. Seniorminngaanniit. Qujanarlu. Ja, ja, ja. Pissangartippakkit. Iseriarlusi. Ana, tak. Illit immaqa nammineq atsersinnaavit. 87. Nikki inaanni iseqqaarama tupalaarpunga, bamserpassuit ilimaginngikkaluarlunga taamarsuaq amerlatigissasoq, bamsit sumi tamaani, sumut kakkaak. Nuanneq. Alutornarpoq nuannerluni iserfigalugu kialaarpoq soorlu sumut tamaanga innariaannaalluni. Kisianni immikkuullarip assut. Immaqa isiginnaartut ilisaritilaarutsigit, Nikki illit tassa maani Studio Poolimi najugaqarputit, taavalu immikkut asanninnerujussuarmik peqarlutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Ja, asanninnera aallartippoq meeraqarsuullungali. Bamsiutiga siulleq anaanama ersiginikuugaluarpaa. Ima oqaluttarami. Amerlasooriaq inginnikuugaluarpaa kisianni uteqqittuaannarpoq. Massakkut takusinnaavara tassa bamserpassuuteqartut kisittarpigilani qassiunersut. Ja, massakkut 110-nngorput, 109-ugaluaramik una ilanngullugit taava 110. Kakkaak, tamarmik immaqa taaguuteqarput imaluunniit qanoq ateqartippigit? Ja. Tamarmik immikkut ateqarput. Ulluinnarni spilleqatigisartagannguara aajuna, aajuna atereersimavaa piareeqqavoq. PlayStationeriaannaavugut. Taavalu igagaangama assut iluarisartorujussuuara unannguaq atorlugu. Tassa aattarsinnaagami ilaa, sinnera aattarsinnaannginnamik, taava unnerisinnaavat qiunnerisassaateqarpoq iluani. Angalagaangamalu angisuusariaqannginnami ilaa taanna, anamoortat. Angalaqatigisarpara. Immaqa nuannarinerpaasatit ilisaritilaarsinnaagukkit, bamsinnguit naluara sumi aallartissanersut. Taava sivitsunngitsoq isersimaniasaarlutit tassami ilaa apersortariaqarakku bamsit arlaatigut ilisarnaasersortarnerai amerlavallaaqimmat eqqaamasarneraaluunniit. Una aallartissutigisinnaavarput, una. Tassa itersaatiga, ullaakkut tamaviisa itersaasarpoq, nammineq aappilluni. Iluartorujorujorujor. Nammineq appittarpaat. Ja. Battereqanngilaq. Ateqarpa? Juuqut. Aqqitaa ajuleqigamigit, Juurukkut, Jaakukkut, Moortakkut, Mikikkut, ilaat ilanngullugit. Tassani tupalaarpunga, kinaassuseqartillugit pigamigit amerlanerit. Uku siniffimminiittut, kaa. Uanga eqqaamasimasinnaanavianngikkaluarpakka qanoq ateqarnersut. Eqqumiilaartorujussuuvoq taamatut. Ila bams, bams. Kakkaak, allanik tassami. Taakkuunerup ulluinnarni alertakkatit. Ja. Siniffimmiipput pingaarnerujorujorujussuit. Taakkua tamarmik immikkut uanga nuannarisaraakka. Ukua amerlanerit meeqqerivimminngaanniit atornikuugakkit. Susoqariasaarnermi oqaluttuarnermini eqqaariasaarami meeqqerivimmut tunngasoq, meeqqerivimmiinnikuusimagami. Eqqaamaqqissaanngikkaanni oqarnersoq meeqqerivimmiittarallarami bamsinik atortarnikuusimanersoq immaqaluunniit meeqqerivimmut sulisarsimanersoq. Taannartaa paasilluanngitsoorpara kisianni tupalaarpunga tassani bamsit immaqa amerlanerit meeqqerivimminngaanniit tigusarisimagamigit. Taanna immikkuullarilaarpoq. Meeqqerivimmi? Ja, meeqqerivimmi sulinikuugama. Meeqqerivimmi assut iluaqutiginikuuqaara bamserpassuarnik pinikuullunga. Kisianni, ja, soraarsitaasarpunga paasigaangamikku bamsinik angerlaassisartunga. Kisianni qujanarmi allanik meeqqeriveqarami. Aamma taakku allanik bamsiuteqarput. Una ilisarikujukkit allaannginnami ilisarnartorujussuuvoq. Hallo. Soorlu Mr. Bean bamsiatut assigisorujorujussuugamiuk. Takugakku ingerlaannaq asannilersorpunga. Ineqqunik. Qanoq ateqarpa? Mr. Bean. Soorunami. Taava bamsiaraatikasinni ataaseq tammaaleriasaaramiuk. Bamse. Naa, Morten. Qanoq Morten ateqarunarpoq. Pasilerlunga bamsimik tillissimasutut. Bamse. Taasarferni. Ai. Nikki. Tigusaqanngilanga bamsimik. Eqqissilaarit. Immaqa nakkarsimasoq, ha? Morten! Naa, kattupaqaanga qimmiaq. Nakkarsimasoq. Taava tassa bamsiutinik nassaarivaa eqqissiallappugut. Taava akunnattuunngariarama bamsinnguaq ataaseq timmiaraasannguatigut. Attuanai! Kamaammerujussuarama attuaqqunani bamsiutini. Taava tassani misigilerpunga, okay, immaqa tamaanga killikkallartariaqassaagut apersortuusaarlugu tassami ila pasitsinngиннерусса taava tassa ingerlaqqiinnarpunga. Ja, nalugakku qanoq allanngoriasaarsinnaatiginersoq. Taama inuk taamaattoq. Qujanarujussuaq piffissaqarfilaaratsigut. Ja. Tai! Tai. Seqqaarninniit minutsialuunnaagaluartut qimmiaq. Pisoqariasaapallakkami allanngorujussuarlunilu una Nikki. Qanoq oqaasertaqartissanerpara taannartaa. Immikkuullarippoq, immikkuullarippoq. Haluunnguit, alianaattunnguit, inuinnannguit. Qangami ilumut qangami immaqa eqqarsarputit. Ajunngilatit aperisariaqanngilanga, ilissi ajunngilasi. Tassa qangami taava Qajasa Live-iminngaanniit takutitsilaarama. Ullumikkut neqeroorutigisartakkakka assigiinngitsut taakkartunngikkaluarlugit ilissi inuinnaat atuffatilaassavassi. Takulaarsiuk, ullumikkut inuuneq nutaaq aallartippoq ilinnut. Tassa illit massakkuminngaanniit innaleruit imminut aalajangersinnaavutit oqarfigalutit: Aqagu ullaakkut iteruma inuuneq aallaqqaataaniit aallartissaaq. Inuunipalaaq nerisassat peqqinnanngitsut, inooriaaseq peqqinnanngitsoq, anersaaq, tarneq, avatangiiserlu suut tamaat 180 gradimik allanngortikkukku illit uattulli isikkoqalersinnaavutit. Tassa massakkut 37 ukioqaraluarlunga suli inuit oqartarput: Allaanngilatit 18-inik ukiulik. Hej. Ja, ja. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, tassa ullumikkut Angajup piumaffigaanga atuffasseqqulaaqqullunga, taamaattumik maani atuaalaassaagut. Kakkaak allaffissi aallakaatitsivissilu bamseqarami. Immaqa oqartariaavugut inuinnaat ilaat tassa sygesamlamineertaramik. Ja, ja. Aluu, Angaju, Katrinalu. Pingasunngornerit tamaasa isiginnaartarpassi. Ukioq kingulleq oqaatsormiuugatta nuanneqaaq. Ukiukkut aalisartuaannangajappugut. Immaqaluunniit Ilulissanut utersarluta snescooterinik. Aasakkut ullut tamangajaasa ingaasariartarpugut immaqaluunniit angalaarluta. Inussiarnersumik inuulluaqqusilluni Tanja. Tanja, qujanarujussuaq eqqaamallugu, illit ulloq nammineq pigaat, atorluariuk. Ja, tullia, aajuna atuagassara aamma. Isiginnaartartuminngaanneersuuvoq, neriuppunga arlaatigut sukisaarsaalaarluniluunniit timersulaartarsimassasoq. Illit aamma. Hej, Senior Wow Wow. Kammalaateqara Tippusta, Tippusta. Arsereeraangami una aamma isiginnaassallutit Pinngitsoorsinnaajunnaaramiuk allaat 5 minutsiinnanngortoq aallartinnissat angerlapallannikuuvoq isiginnaarusunnermik. Ilaa qujanaqaaruna aallakaatitsisalersimasutit. Kingullermiguna ilaatinnikooriarmanga uangattaaq ilaatilaarusullugu allalaartunga. Isiginnaartartut ilaat. Aamma assitalerlugu Tippusta nassiussisimavoq, Tippustakkut takusinnaavara timersortarsimasusi ajunngilluinnarpoq eqqaamallugulu. Energiimik overskudimik pilaarnerusukkussi timersortartuususi uattulli. Inuinnaagaluarlusi uattut ilisinnaavusi Qajaasa Live aallukkussiuk. Ullumikkut tamaanga killittariaqarpugut aamma sivisuallaamik maaniikkut anersaaq manna iluarpallaanngitsoq qimalaartariaqarakku ajunngissaasi takulaariarsiuk naasorsikkersimavoq. Tassa inuunermik takutitsisoq. Ullumikkut qujanaq, sapaatip akunnera tulliani ajunnginniarisi.